ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯃꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯊꯖꯔꯅꯤ. ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯔꯨꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯇꯔꯨ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ? ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯁꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ. ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ. ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯔꯨ. ꯆꯠꯂꯣ. ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯆꯠꯂꯣ. Taru, wari amta saase. Nang kanano? Nang kanano? Aise Tarugi. Oi! Namiba! Namiba! Ngasai imasido phone tawra'ambani potloi singredana. Manipurda khwaidagi phajaba potloi ni aina isuda setlangadoribasena haira'ambani. Adubu karamnanone aina pabungda haiduisibo. Yam lurine. Amaromdabudi kaishudi kaiba nateda. Siri thilo haibati natedana mina hairiduso. Potloi aisdi laitengni. Maitai marup chatpa mayam amasu setnari. Migi sumasudo mathanda oibanina setlanjaningdana taurini. Wadi kihenjaningmane haiba. Angam tanba manba amadi yaurine. Natene. Pigi setpa haibasibu yamna thirabrane. Imasina poloidasu yamna ngaurisibo. Angam tanbagi wabudi aikhoinasu angangdo puraga laiduni. Minadi kanna haijabani masa yanaraga chenbanedana. Nongalaga phajana paudo haidokpa lakjagedana. Pabungnane chen chongaga luhongbase yam pamjadedana. Pabung khangdringaida pujakragedana. Inthijana mangon kaba lakpiyu. Aikhoi pabungdi haina singnaraga luhongbase yam pamjabanedana. Mani haktaktagedana haimanbaduda aikhoi thajanaba amagi matung inna porakhiba natro. Amarsu aidi haiba ngamaroi pabungda. Adu oiragana aina haitaredana pabungdo. Pabungnasu khara khanthajarani. Minasu khoigi lemnaba sila'abanina. Haujiktine haidokpa tabane. Aikhoigi tarusi chelurabani haibado.